Dito na. Double. Takasan mo. Isa. 1, 2. Nice. 1, 2. Harap pa sa akin ng mabuti. 1, 2. 1, 2. Sana all magaling. Takasan mo suntok. Sana all. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, lakas. What? O, tapos yung 1, 2, 3, ilag ha. Tapos, lipat. O. 1, 2, 3. Ay, doon nga, ilipat nga, di ba? O. 1, 2, 3. O, suntok. Ulit. O. 1, 2, 3. O. Di ba? Oh. Ulit. Doon. 1, 2, 3. Oh. Oh. Yan. Kailangan mabilis ka umilag pag di ka tamaan. Pag suntok niya, wala ka na. Oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh. Ah. Oh, suntokin mo ko sa mukha, ha? Oh. 1, 2, 3. Oh. Yan. Ulit. To. 1, 2, 3. Oh, dito. Suntok wala ka na dito. Oh, yan. Bilang. Uppercut. 1, 2. 1, 2, 3. Ulit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Uppercut. Sabah. Yan. 1, 2, 3, tapos 1, 2, 3, ilag ha. Kailangan mabilis ka mag-ganon, no? Hindi ganon. Di ba susuntok ka, oh? 1, 2, 3. Ganon ka agad. Ha? I-step mo yan dyan. Saan ka ba? Basta mabilis, huwag kang magdandahan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh. Ulit. Ulit, suntok. Sa mukha, papaganon. Dali. 1, 2, 3. Oh. Lagyan mo ako sa mukha. Oh. Oh, di ba di ka makatama? Oh. Oh. Dali. Lakasan mo. Lakas, suntok. Ito ganyan yan, oh. Berkat.